Uria wari MCA wa wandi ya Ruiri Rwarera Mutuma Kalembe nariungite nteere cia Buuri North, Buuri North Imenti na kinya Central Imenti, murotone uria kwi kuthuja ngui na mirandi ya ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Kalembe ae nteere cia Kiagu na thokone ya Gacibia akari balalamikirite uriti bwa ugoti na utigwiti na mbere bakwithira bakiona thokone iu, na aria Kalembe auritie ngavana amenye amuthuja akethira inya e mutarire kene mantu jaria etithirite akibuthakia na utalilia utumiri bwa mbecha burabuthakia thirikarine ya Kiraitu Murungi. Kuma Buuri, tugwita Central Imenti, tukwijira North Imenti, nandi thaa ii twitite Kiagu, no mwanka twithure urongo buria Bishopu akwairia Amiru. Ni MCA wa gatene wa Ruiri Rwarera Peter Mutuma Kalembe, uria withirite akithiurunka maturene mwanya mwanya kiri gicigo mbunge kia Buuri, North Imenti amwe na Central Imenti, aria mworoto jwawe ni kuthuja ngugi iria igwitwa ni ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, na murandi jwa mbere juria Kalembe ethirite akithuja ni jwa Mboa House, juria baingi bakari bakuuga cienjirwe, indi mwankira nario batang'ana gukunda ruuji. Kawira waigerete mbere aratwinjira ruuji, naua ruuji ruru rwina mieri 5 rwinji, arauga na nagwita akiuga Machaka ijenjirwe ruuji. Indi kiria nkurigana inya ruuji rwa kweria rungwa. Batu tutikwona na tutikung'ania nontu rukwoni kuragire kiangasi riria Ngai araura iturambairia noyo tuyu tunini, na mwanka nandi uti ruuji, na arita akiugaga Machaka jena ruuji. Twatiga twathithirua ruuji a, mwanka naarua inya mbi. Kwou kaba inya Kawira atinditura ruuji ruu. Aratwira kaende, kaende, kabati, kabati. Au tigo tura ruuji ri agwata njira areta. Nontu Kawira aria utikio tutethia akio ruuji na atukunikirite. Ruuji atukugura mutungi ciringi 10, utikio tukwona. Ka twaogire pampers. Nwiji niki? Twije twinjure kithima aja, kithima kiria twina ntuku nyingi mono tukwinjura kithima. Kana antu baba baromba kuura, nibo bejite gutwaiririria aja, kenda igita ria yathira mianka 3 ina, nikio tukanyua ruuji. Uu ntigwitikia ketha ku ruuji ruturi aja, nontu cio utindaa ntuku 3, waugira bwatura ruuji, ugatega antu, ugatega ruri rwara, ruri rwara ruria, na irwara, na ruuji ntigwitikiria ruribwira antu aa. Antu aja ga mbaria uuma, kethira ngavana nukwenda ututethia, turi akari ba Njetamu. Uyu nio nturira buru i thina e ruuji guku, guti ntura ingi i thina jeje Njetamu, nontu bwa kwithira Njetamu, baatu gukiragwa tutukaira kwa njira ucwa bodaboda, igita ututaira ruuji, nontu uti kamuro karia akua tumenya guta. Kii gichuma, na nara kunthe ni ichuma twatirima. Na nkenda ucharinjwa thaa iji kiri antu bau bonthe baimbitie muromo. Ibarungame abankararie, bambire ketha ti ichuma twatirima. Ni ichuma! Antu uti ruuji bakunyua, kuu tureke kwimbaniria miromo. No kithima biu biiri bii Kiagu, kimwe igikundwe. Ithima biu biiri bii Buuri. Ithima biu biiri bii Central Imenti, bii Nyamwa, ibikundwe, na utigania ibikundwe. Kenda at least tumba kuuga no uthithirie mantu jamega, itu watubecha cionthe. Kingi Karembe ari gukinya Kiagu, akari bau kubethira bakirira ni wagu bwa thoko injega, aria bakuuga kiri thirikari nthiru, thoko ya Gacibi ni atengeri kigina ya kumithithia. Kwina market igwakwa ndene ya Meru County, lakini ndene ya Kiagu, na iji nio center yetu, mwanka thaa ii ndene ya Gacibi tura expectite, nontu ni arokitiri mbecha i thirikari ya ngavana Kiraitu Murungi, tura expectite mbecha iu ciithirwe ciakite Gacibi Market, na Gacibi Market yumbe kwithirwa igikara ta thoko iria ingi. Ugatega kioro gietu aria ing'undune kiri, na itukuria kanju. Ukeeja utega nkinya barabara iria ithiurukirite market iji i marinya, nandi ri, tukarita ngugi atia? Market iji tukuromba MCA na ngavana beeje batwakire market na baturugurire thoko. Thoko tiji ikaija ng'ondu kana inya mbiti ikaraku. Huo ndio ukweli. Muthiene kiri ndiunga ya Karembe, no wandine ya Kiagu kiri barabara ya Moroto, gukurukira Njotamo gwita Muthikine kumira barabarene nene ya Mati, iria itwiki gatigati kia mpanga kiri akari ba guku. Mwanka thaa ii uti biashara ciumbite kwithirwa ikienderea ndene ya area iji, nontu barabara iji, inya bikibiki ka ngari gwitira ithina. Wairia mwananchi na nontu mwananchi na aria na thina ya macinani na aria, na atikumenya uuma, Karembe akaa maguru jawe, akoge akeja kunena ndurumo jai. Barabara itwiki atigati. Jo kwona itwiki atigati. Ba ndere na ndeba batiumba ukethania. Ngavana ketha no thithirie oversight, twakuthithiria moja kwa moja, tugita twitega na twaira antu uuma, na nikenda bomba kwona uuma na kenda value for the money bomba kwenderea bubwega. Ija tubarabara tukamurika, ikea kwithirwa barabara as per the specifications iria iri ithithwe, ithwe na 30 feet, that is 9 meters. Ukea kwithirwa gukurima tumitaro twa ruuji, na ruuji rweja barabara uu ithuke, twakumurika. O kuumu twakumania nagwe, o ringa kithioro tukaringania nagwe. Kiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.